Kata ginra kaw Myen hpyen gumshem dap ni gaw shanhte a lagaw lata tai ya na, Pyithu Sit hpaw shabawn lu na matu masing jahkrat nga ai lam, ginra masha ni shiga dap ni de tsun da ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw Pyithu Sit hpaw shabawn na matu n-gun kahkyin ai lam hpe, mare kahtawng lawk shagu de, Kata myu ne up hkang rung hku nna hpyi shawn wa ai re hte, January shata 6 ya shani mare lawk up hkang salang ni hpe mung, shaga mahkawng la nna Pyithu Sit galaw na mare langai kaw na masha marai hkun kahkyin ya na matu tsun wa ai re lam mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Kata ginra makau grup yin hkan, hpyen nbungli ni jai lang let, bawm jahkrat gasat ai lam ni mung galaw nga ai majaw, lai wa sai January shata 12 ya shani Mungtaji mare na mung mare masha marai manga hkala hkrum nna, mung shawa dum nta kru mung wan hkru hten hkrum ai lam nga sai re. Dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni kaw mawdaw hte sha n-ga, mali hka hku hkan nna hka sang hpaw li ni hte hpyen n-gun jat ai lam, hpyen rung rai htaw shalai la ai lam, hpyen shamu shamawt ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA, ginra mung shawa makawp maga hpyen hpung, PDF ni hte gasat poi jahkring hkring byin nga ai re lam mung matut chye lu ai.